Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku tetap becherita merindang kita ngambi ke bisi dinga lebuh maya kita ke ka ninduk kediri pia mega maya ke ngetu gawa dini eno maya kita ke lantang ngambi ke kita ulih teperindang. Nyadi nya kebuah aku nyau datai enda entu putus becherita ke kita. Sehari tu ngumbai diri enda ulih meh aku tadi ngenatai kedua iti cherita tang nasib ga bisi peluang meh kelemai tu aku datai becherita ke kita. Nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 17. Nyadi tusun ke 16 cherita kasau leka ka aku naka bala sida iya ke Iya ke nyerang rumah sida Kasau, au bala sida Rekan, sida Engkuning, kenu ko cherita. Nguji ka ngalah ke rumah sida Kasau enda mujul sida iya. Mayuh sida rebah. Laban orang ke enggau sida bebalut baruh dia Kasau aja. Nyadi Kasau lanchat, kering sereta enggai telih. Nya kebuah sida enda mujul. Enti sema Kasau nya enda lanchat tauka ka telih aaa enda. Angka lingkup rumah sida iya. Tang laban kasau ke enggai telih, bekeni ku sida iya mantap. Tang enda ulih pantap. Ingat kita kasau tu ukai tulung orang panggau tauka ukai tulung antu tu. Tulung tu ukai tulung nama tu ubat pengaruh beri enturun meh nya. Ngasuh kasau tu ke tegal kering enggai telih. Kitai nemu enturun tu enda ibuh iya ke berantu enda deh. Enturun tu enda ibuh ke nyadi antu. Enturun sengapa ke selalu dempa kitai nya. Diatu ku aku tu ukai kelia. Uji kita nimbak. Pama sekali timbak dek tak enda kena. Kedua kali dek anang nguji nimbak iya enda masuk ba tubuh iya leka senapang. Nya ke diatu nya. Peda kita ukai enturun ke antu ke aku tu. Nyadi nama agi iya ke nemu nulung masa tu. Enda ibuh kira nya endang sigi temu enda ulih. Haa nya ke kebuah kasau nya ke tegal kering kenu ko cherita. Nya nama deh sida iya nya tadi ensepi diri enda mujur amat dajal engkuning betul enda utai padah ke engkuning ngagai rekan laban orang ke ba rumah rekan nya ka mimit aja ulih lari. Kenu ko cherita tuai rumah rekan empu binyi sukun enggau bangguk. Sida nya aja ke ulih rari tadi. Nyadi ngerari kediri ngagai rumah Engkuning kin nyu enda berani sida diau ba rumah sida dia kenu ko. Enggai ke bala kasau nya tan apat ke sida kia. Rari kin dulu ukai ninggal ke rumah nya enda. Ngerari ke empu kin dulu ngambi kena lama meh nya. Enti udah nyamai munsuh udah nadai nitih nadai ngagai sida kin nya baru sida pulai ke baru baka nya ko. Nyadi kengka bala sida serumah ke agi tinggal di rumah tadi debai rari ngagai rumah Engkuning kin magang. Kira ngerari kediri enda lama tang nadai meh sida kasau nya ka begiga sida kin ke diatu empai. Kenu ko nyadi empa pengelama utai tu ke udah nyadi. Nyadi runding sida kasau endang sigi ka bebalas sida iya. Utai ke nyadi baka tu. Kenu ku cherita ka ngiga bala sida tu ka betemu ke nya. Tang meh sida iya empai ka diatu laban dikira enti diatu sida endang sigi agi ngadang agi besedia. Nyadi nganti nyu enda ingat laban munyi ku kasau. Laja enda lupa ke kera. Kera baru selalu lupa ke laja. Pia deh ko nyadi reti ngan kasau tu endang sigi amat ka bebalah amat amat taja pen enda lengkas enda diatu tang ni maya iya endang sigi datai. Nyadi leka kitai dulu sida kasau tu ke udah nyau diau jenuh lama ke sida ngidup diri dia enda bekayau kin kitu kenu ko laban bala sida rekan pe nyau takut sagi agi empai tulih ke bala mayuh nyadi bala sida kasau pen pia awak ke nya sida nyamai dulu pia deh ko kasau. Lama laun bebalas meh. Utai beketu enda tau enda bebalas. Enggai ke sida iya agi ka ngachau kitai. Pia deh ko. Tang sebedau sida bebalas kenu ko cherita, sida tu bisi runding ka bejalai ngagai menua lama sida iya. Ingat kita menua lama sida ke nyau enda manah suba, iya ke ketegal au merayang enggau benya. Kenu ko cherita, dua iko nya jadi mali suba nyadi menua sida nyu pedih anu ngulih utai, nyu mayuh chit, nyu mayuh buntak, mayuh pipit makai utai ke tanam nyu ngai nyadi laban dua iko tu suba enda dibunuh semina dipuja aja menua maya nya. Laban kelia enti bisi pengawa ke enda manah baka nya sigi dibunuh depan dipantang orang enggau aul deh kenu ko. Nyadi tu enda laban sida iya enggai nguna adat ngenyai nya. Bai kasau tu laban ka ngira manah aja meh pia deh ko. Nyadi nya enda. Nya laban nya ukai orang bukai nya manah sida nya suba deh. Nyadi sida tu lalu bisi ati ka nemuai ngabas menua lama sida kin neh. Peda kita. Ukai main penyauh nya tadi tang sida iya agi ngingat ke menua lama sida iya din. Kenu ko cherita, laban kebuah sida iya ngingat ke menua lama nya, dua iko nya ukai orang bukai agi suba, apai indai seduai nya deh bala sida sama enti ngayau bela begulai kin kitu semua suba begiga macham pengawa endang sigi begempung sida tu nadai betinggal enggau pangan diri. Jarang agi orang rumah mulok suba enggau sida iya kenu ko. Nyadi. Orang ke rumah Ensam tu endang sigi begulai enggau rumah Jumput nya belama. Nama-nama pengawa. Nyadi rumah Mulok suba de nya orang ke datai semadi sida ke serang munsuh, sida ke nitihka sida Jumput kia begulai enggau bala sida Kasau. Enti enda pia jauh sida Mulok nya suba. Tang diatu sida nya udah begulai enggau sida Kasau laban ke udah dalahka munsuh rumah sida iya. Kitai bela nemu menyadi iya siko suba dibunuh orang ba rumah Mulok nya. Nyadi nama deh diatu kitai nyu ngenang bala sida Kasau iya ke nemuai ngabas rumah lama sida suba. Jauh tu pejalai tu. Nyadi kenu ko cherita ukai semua ga sida iya ka kia magang utai ngenyauh nya. Nyadi iya ke enggai kira ninggal kediri empu. Manah ga nya bisi tinggal ngambi ke bisi nyaga rumah. Nyadi iya ke ka aja nadai entu nyengala mayuh sida ke endang sigi ka kenu ko tang meh nya endang sigi orang ke agih ketegal kering agi laban sida nya pejalai jauh enti deka tegal enda ulih enggau ngerumban bejalai kia laban sida sigi ka nemuai ngabas menua nya. Pia deh ko nyadi ngemai orang ke rumpas-rumpas agi ngambi ke enda lama bejalai deh ngerumban meh reti nya. Nyo nama deh tak dipilih kasau sapa ka ukai dipilih tanya kasau sapa ke ngasai kediri ulih enggau nyadi tanya bala ke rumpas ka meh magang kenu ko. Nyadi pia mega laban orang ke rumah Ensam suah ingat kita iya ke enggau sida iya kin begulai begulai sida nya din kenu ko. Nyadi orang nya pen enggau enggau magang. Iya ke rumpas ko aku nya. Nyadi iya kena rumpas enda meh. Bisi ga puluh iko bala sida kasau nya nemuai ngagai rumah lama suba ka ngabas Benya enggau Merayang enggau apai indai sida iya laban sida nya ke tinggal suba enggai ga apai indai iya ngeleka ke sida Benya enggau Merayang tinggal kediri din. Nyadi ngabah nya kin kenu ko cherita. Utai tu ga udah lama. Nyadi dipelaba ke sida iya engka nyu nambah bala sida nya dia pia deh ko laban dua iko nya lama udah jadi din. Nyadi nama deh sida iya lalu bejalai kin. Nyadi sida ke bejalai kin enda enggau ati ke. Senang meh nya ka ngabas bala diri empu ke ba menua lama suba. Meda bekeni gaya menua nya ke diatu. Pia deh ko. Nyadi enti utai nya meruan manah ka kira nadai ngachau meh nya pia deh. Nya sida iya bejalai kin kira bisi puluh iko telu ngerumban meh sida tu bejalai ukai tak lubah laban enggai ga ninggal ke rumah kalu lama laban ingat ke orang ke besemak enggau sida nya suba deh munsuh selalu ga ngachau sida kia tang metu lama udah enda munsuh dikira sida udah jera laban ngasai ke empu enda telaban ke kitai Iban ke dia uhh nya peluang sida ka bejalai ngabah menua lama. Nyadi nyu bejalai meh sida nya tadi kenu ko nyu enda berasai. Sida iya lalu datai ba menua lama sida iya suba. Nyadi dipajak ka pejalai laban enda sabar ka meda menua lama dia deh ka meda orang ke agi tinggal dia meruan ke enda pia deh ko. Nyadi nama deh sida iya datai ba menua nya peda sida iya utai dia nyu baru magang. Rumah Orang dia pan nyau baru ukai rumah ke lama suba tang agi ba endur nya pendiau rumah nya nyu manah agi deh. Rumah pan nyu panjai agi. Dia meh kasau lalu bejaku, Apu. Amat nyadi amat ga sida tu ke ditu suba neh. Pia deh ko kasau. Peda kita rumah sida nya nyu panjai. Baka ke baru gaga rumah nya. Pia deh ko kasau sida merening atap nya deh amat agi baru enda deh peda. Kitai nemu enti atap mulung iya agi baru deh agi daun iya empai empai layus enda. Reti nya paling lama ba rumah nya udah temu udah datap orang sebulan dua bulan baka nya. Haa baka nya ko. Sida kasau tu berati ke nya. Tang meh rumah dia panjai kada enda nyu begumpul ke bala baru bala sida merayang tu ditu laban ke enggai diau kediri. Pia deh ko kasau berunding enggau bejako enggau bala sida dia. Nya nyadi nama deh sida nadai nyangka nama-nama dia meh sida tu lalu majak ke bejalai datai sida ba tengah laman kenu ko cherita. Dia meh sida iya alu ka niki tang sebedau niki laban kasau tu endang ngena basa lalu ngangau ke orang da rumah udah datai ba tangga tengah sigi tangga peniki sida iya ngira bala sida ke merayang ke diau dia suba nyau udah mayuh bala baru. Nyadi, senang mati ka niki. Tang kaki udah ngindik ngagai kaki tangga, kaki kasau ke dulu. Nyawa iya perlu ngangau ke orang rumah, nanya ke rumah jadi enggau enda. Nyadi, kenu ko cherita, ninga tak bisi orang nanya ke rumah jadi enggau enda, dia meh orang ke ari rumah nya tadi lalu bisi pansut. Pansut kenu ko orang nya tadi udah meh pansut tengelam baru nya tengelam ke dalam baru tak enda nyaut jaku kangau kasau. Iya ke nanya ke rumah jadi. Nyadi meda nya tengelam baru kasau lalu ngangau baru tang orang dia lalu nadai nyaut. Apu. Iga ga sida tu tak enda nyaut kitai nama nya udah bisi tadi deh. Pia ga ko kasau bejako ngan bala sida eh. Nama nya agi pedih ati ngagai kitai. Enda patut ga pedih ati magang sida nya. Pia deh ko kasau. Nyadi kenu ko cherita. Meda sida nya tak enda nyaut. Dia meh kasau tu tadi laban nadai ati jai kasau tu. Iya lalu niki ke rumah. Kenu ko. Niki iya tadi baru engka pala tangga empai nyingkang ke tanju ti pala tangga tu. Dia meh meda orang ke ari bilik ne tadi tak enggau panjung-panjung bebai ke duku bebai ke terabai mansang ngagai sida iya ke tanju ke iya. Nya baru kasau tu nemu nya ukai merayang enggau benya suba. Ukai ukai sida sebilik iya mu apai indai sida bisi dia suba nadai. Nyadi orang nya tak munsuh. Meda baka nya kenu ko cherita salah tu pia deh ko kasau. Kasau kenu ko enggai ke bala iya nya. Tusah kasau tadi lalu ngemai bala nya ngerari kediri. Kenu ko nya. Nyadi kasau tu ke ngemai bala ngerari kediri tadi bala iya pan nyurut kediri magang lari tunga ngagai pemulai rumah sida iya. Nyadi munsuh nya tadi ke ngagai sida kenu ko cherita bisi ke bepuluh iko ga ari rumah nya ngagai sida iya. Ukai semua sida ngagai laban agi ka ngetan ke rumah. Laban sida iya meda. Kasau ke niki tadi siko aja ke dipeda sida. Iya ke ba tanah nya engka enda dipeda sida iya. Nyadi nya kebuah sida bisi bepuluh iko ngagai kin kenu ko tang kasau enggau bala iya tadi laban ke endang ninga kasau ke manjung tang asak amat rari enda temu sida iya. Enda ulih sida iya bala sida kasau ke ngerari kediri tu tadi kenu ko. Nyadi sida kasau laban ke sempat ngelari kediri lalu belalai kenu ko cherita. Tak naka ulih meh ngelalai kediri ba utai kerepa amat ba tisi jalai meh nya. Nyadi orang ke ngagai sida enti lalu mansa endur nya, mansa endur sida ke ngelalai kediri nyo bendar meh sida nya belanda kin ni kujung jalai kin deh laban ngumbai sida kasau ke rari jauh kin kenu ko. Tang sida iya enda tepeda sida kasau. Nyau kepuas. Sida iya ke ngagai nya tadi enda ulih ari nya umbas iya dia meh sida iya mulai kediri. Nyadi maya sida ke mulai kediri kenu ko sida kasau tu tadi mending ke jaku sida iya mansa sida kasau nya. Nya baru sida kasau nemu nya endang sigi amat musuh. Laban jaku sida munyi tu ko dinga dinga kasau enggau bala sida iya dia meh nya. Enda jera sida tu. Agi bisi ga bala iya. Udah ditembu ke sida ke tinggal ditu suba tak nadai mayuh. Agi bisi ka datai kitu sida iya ka ngabah rumah tu. Kumbai iya duan sida iya agi rumah tu sepi sida suba ke engka ke tinggal dia ditembu kitai. Diatu kitai bekuasa ba menua tu. Pia deka orang nya. Nadai sida diau menua tu agi. Tanah buah ditu utai ke tanam sida sigi empu kitai magang. Tu sida datai kitu sigi ka nganjung diri nya ambi pala sida salai kitai. Pia deh ko jako ke dinga sida nya deh. Nyadi ari nya kenu ko cherita kasau nemu nya endang sigi amat munsuh. Nyadi nadai meh Bala sida iya ke dia suba kenu ko cherita ke tinggal dia. Endang ambih mati laban munsuh nya. Alah deh. Kati ku enda, dini bisi mayuh ke tinggal dia. Apai enggau indai merayang, apai enggau indai benya enggau benya enggau merayang nya empu. Nya ja ke tinggal dia suba. Dini enda nyamai sida nembu ka nya. Nyadi nama kenu ko kasau tu nadai mati meh bala kitai ke tinggal ditu suba. Kitai ke ka ngabah nya kitu nadai pia deh ko. Jai amat menasib nya. Pia deh ko nya. Nya ulih dalah ke orang menua kitai tu. Bangat tak nadai rita agi meh. Kitai Iban diau menua tu nyuna tekering ke menua diri empu. Hah. Enti kitai tu agi bisi ditu suba enda sida nya bangat berani ngalah ke menua rumah kitai tu. Pia deh ko kasau bejako enggau sida iya. Nyadi sida india kenu laban mayuh sida nya endang sigi bala betunggal bala betunggal sida merayang betunggal apai sida merayang bisi enggau orang ke enggau ngabas ke tadi. Nyadi sida nya nyu berasai enda nyamai ati ngenang ke bala sida nyu udah tembu ke munsuh nya. Ati nyu kisik-kisik asai ke ka bebalas deh nya laban bala diri empu udah delaban munsuh dini ende enda ka bebalas baka nya. Ku jaku ka ngabas nya kia. Enti sida muai orang nya terus suba. Nadai sida nya ka ngabas kia. Reti sida tu semina enggai ke utai ke enda tau, utai ke mali aja. Nya iya kebuah sida iya ninggal ke nya suba. Tang ati sida endang sigi agi sekasih, agi sinu meda bala sida nya ke tinggal dia. Nya kebuah sida tu ka ngabas. No nama ne nya kepuas sida ke berunding dia kenu ku cherita. Sida tu tadi enda Ukai rari mulai kediri terus, enda. Tang sida tu agi berunding laban rumah orang nya nyau panjai deh. Nyadi enti sida iya tubuh ka puluh iko ku nya aja ka pepedih ngalah ke nya pia deh ko. Kasau taja pekasau enggai telih kati ku bala iya bukai orang mayuh nya enda mentu ulih de. Laban enti ga siko aja ke enggai telih. Ari nya kenu ko cherita sida sida tu nyau berunding ka mulai diri ngemai bala sida ari menua nyin nyerang nya kiya baru. Malu amat kitai. Rita nya enda patut enda ngerembai udah. Rita menua kitai Iban suba, menua kitai udah dalah ke sida iya. Lebih agi sida iya nemu aku bisi dia enda telaban ke sida iya. Nama aku nyu dindik orang meh. Orang ke nemu. Pia deh ko Kasau laban ukai nya semua enggau sida Kasau ke rari ngagai menua baru suba. Mayuh orang ke tinggal dia orang ke enda nemu kumbai orang alah meh sida Kasau. Nyadi kitai Iban ke bisi semak nya suba. Iya ke enggau sida kasau si enggau enggau sida kasau pindah. Kati ko kerja jauh agi semina ninga rita deh. Nya kira nadai meh orang ke nama kasau raja berani nama kasau pia enti ninga rita sida nyudah lah. Ha nya utai enggai kasau tu tadi. Nyadi kenu ko cherita kasau lalu ngemai sida nya mulai kediri. Ngambi ke engka bala sida ke bisi iya ke ulih madah ke menua sida udah udah dalah ke orang iya ke ba menua lama. Enda deh udah bisi menua baru tu. Enggai meh meda menua lama de dalah ke orang de kachau de kachau orang lebih agi bala sida udah mati dia. Nya gaya orang kelia laban enggai rita iya jai deh alah ari munsuh. Nyadi bela ka ngering diri munsuh pun baka nya meh ukai sida kasau taja baka nya. Baka sida munsuh tu udah ngalah ka menua nya rita sida nya ngerembai nya. Dini dini endur udah nemu lebih agi ngagai bala sida empu amat kering bala tu ke bala tu pia deh ko. Nyadi sida kasau tu enda nemu sapa munsuh tu. Sapa ketuai sida iya dia? Kenu ko tang ba menua sida iya nya rumah sida entah nya suba udah dalah ke orang. Amat udah dalah ke orang. Nya nyadi sida iya lalu mulai kediri. Nyadi datai sida iya ba menua sida din kenu ko sida tu tak nadai nadai bagak sida iya niki ke rumah pia nyadi pia mega. Bala sida kasau dudi nanya ke utai bukai maya ke datai derumah nanya ke rumah kitai tu sekumang kami ke nadai bisi dikachau orang ka nadai ngelama tu ooh nadai anang irau pia deh ko nadai orang angka nyunggai meh sida nya angka nyau takut ngachau menua kitai kitu pia deh ko sida iya nyaut bala sida kasau au bayak meh nya angka amat nyau jera meh sida tu pia deh ko. Sida Kasau. Ari nya kenu ku cherita, Kasau lalu becherita enggau semua bala sida ke ba rumah nya. Uhh nyadi cherita Kasau nya tak sinu meh dinga sida iya madahka merayang enggau apai indai iya pia mega benya enggau apai indai iya seduai empu udah nadai meh. Rumah din engkau udah nadai tok. Rumah ke baru dipeda. Tang kami pen nadai jalai ngelaban nya laban kami ka mimit. Rumah nya amat panjai dia. Angka munsuh nya tak baum pindah kia udah ke ngalah ke sida nya suba. Pia deka kasau nyadi malu amat meh kitai. Menua kitai nya nyau tepan munsuh. Pia deka kasau nyadi lebih agi aku tu. Nadai orang enda nemu aku tu suba. Tang disangka orang ke diatu, aku tu nyu udah alah meh, nyu udah mati meh laban orang ke ngalah ke menua nya. Orang ke enda nemu, nyadi bala kitai ke nemu tu nemu meh kitai ke udah pindah. Orang ke enda nemu ngumbai kitai udah dalah ke orang da menua nadai rita agi. Nyadi nyu enda nyamai laban nya. Pia ku kasau. Nyadi kami sebuat tu taja mulai kediri kitu ukai pulai terus. Ukai tak ngalah kediri. Nadai jaku ka ngalah kediri. Malu kitai anak lelaki enti bangat enda tetan ke menua diri udah bisi rita nama baka tu. Pia deka kasau. Nyadi pemulai aku kitu. Ka ngemai kengka bala kitai ke bisi ditu ngelaban ngalahka rumah orang ke ngalahka menua kitai din suba. Taja pun kitai nadai nguan menua nya agi tang kitai enggai meda menua kitai nya dalah ke orang. Nyadi enti kita ke setuju ka enggau Nya enda sigi dep peransang laban menua kitai ke dalah ke orang suba. Nyadi sapa kita ke ati dua tiga tau ke enda ibuh enggau laban ati dua tiga enti kita enggau kin nya tau ngenataika penusah ngagai kitai. Pia deh ko kasau bejaku sida dia. Nyadi kenu ko cherita sida iya nadai nulak jaku kasau amat. Enggai kerita kitai ba nyu baruh nyu malu enti alih ari orang. Menua kitai nyu dalah ke orang pia deh ko. Nyadi sida iya. udah berunding ka magang. Sida tu udah berunding ka magang enggau ngagai menua lama kin. Kenu ko cherita laban endur sida ke diatu endur ke baru nya udah nadai dikachau orang nya. Munsuh nyu enggai agi. Pia deh ku sida iya. Enda sida iya nemu utai ke nyadi deh. Nyadi leka kitai dulu. Bala sida kasau tu udah bisi runding ka ngagai menua lama sida ikin suba ka ngayau nya. Ka nemu ke munsuh ke ngalah ke sida ba menua lama nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida rekan iya ke agi idup suba. Rekan tu kenu ko semampai enda puas ati laban sida serumah iya suba ke enggau ngayau mati magang ka tinggal rekan, binji, sukun enggau banguk. Sida nya aja ke tinggal. Nyadi bala ke nembiak ke indu ke tuai derumah sida din agi bisi meh nya. Nadai ti disebut nya. Tu orang ke pengayau ke sebut tu. Nyadi kenu ku cherita sida iya ke debai rekan nya ngerari kediri ngagai rumah Binji suba okay rumah Binji rumah Engkuning laban nyu meda bala sida kasau nadai ngayau kin agi. Sida iya pulai ngagai rumah sida kiya baru nya enu ngerari kediri empu enda enda lama enggai ke orang tak nitih. Pia deh nya. Nyadi sida pulai ngagai rumah sida iya empu. Nyadi diatu kenu ku cherita. Rekan tu tadi ngemai ke engka bala sida ke ka enggau begiga ke bala deh ngemai binji, sukun enggau banguk. Pia mega ngemai tuai rumah Engkuning. Nyadi rayat Engkuning nya kenu ku cherita enda debai tinggal tang tuai rumah Engkuning debai. Tuai rumah Engkuning rekan binji sukun enggau banguk sida nya matau menua ngiga bansa sida iya ke bisi semak asal iya temu ka siku dua gumpul bai sida pulai kia kenu ku nya. Nyadi bendar meh sida nya bejalai tak ngiga aja. Nya amat kadang-kadang bisi bulih. Orang ke rumah ke pandak-pandak, rumah ke 4-5 pintu bekenya. Ukai rumah ti 4-5 pintu, kira baka langkau ke 10 tauka 15 pintu digumpul sida iya bai pulai. Nemu sida tu ngemai pulai ngagai menua sida kiya. Madah ke menua sida nyamai inu begiga ke utai enti kita tusah ditu diau kediri idup nengali. Kita senang laban munsuh. Nyadi ba menua kami din. Kami menua nyin chukup manah chukup nyamai inu ngiga utai. Tang penanggul kami din bisi munsuh ka sebuah rumah aja udah datai diau ba menua nya. Nyadi enti kitai nya begempung, munsuh enda berani ngachau kitai agi. Sida iya ulih alah kitai ngambi sida nadai diau dia kitai ngibun menua nya laban iya buah kampung, ikan, macham semua utai jelu, babi endang sigi bisi nyamai nenggi utai. Nyadi ari kita ke diau kediri nengali begitu kita dichuri munsuh ila. Tusah agi nyamai diau begulai kitai tak begempung. Pia deh ko sida rekan tu ngumbuk orang ke temu sida tadi. Nyadi ka meh orang. Nyadi bisi meh bulih ke beberapa iko orang ke dibai bisi setulih sebuah rumah deh nya sida pulai baru gaga ke rumah ke nya. Tang sida ngasai nya pen empai chukup. Pama bala Iban pia deh ko rekan tadi. Udah nya sida mupuk begiga ke orang baru. Nyadi enda ngetu sida begiga tu. Seagi agi empai chukup ku rekan iya endang sigi agi ngiga ngumpul orang. Debai pulai kiya. Nyadi orang ke rumah Engkuning tadi, Engkuning aja ke enggau laban iya enggai ngasuh rumah sida iya nadai orang ke tuai, nadai orang ketegal kering nyaga takut ke bala Iban, bala Kasau tu bisi. Nyerang kia. Nya ga utai dikenangi ke Engkuning. Tang laban bala sida rekan tu ngasai kediri enda pia udah mekeranjur mayuh udah mati laban orang nya. Ari nya iya nyung nyadi ke peransang iya begumpul ke orang ngemai orang pindah ngagai sida iya kia. Ha baka nya ko tuju rekan tu suba. Tang ke diatu rekan empai chukup orang ke ulih mayuh udah ulih tang nya kira iya empai chukup. Nyadi. Bala sida rekan tu begumpul ke orang tadi tang empai chukup enti chukup ka debai nyerang rumah sida kasau. Nyadi bala sida kasau tu tadi kenu ku cherita iya ke mulai kediri ngagai rumah sida kiya ngemai bala sida nya nyerang orang ke ba menua lama sida suba sida nya baru ngaga aum ga. Nyadi peninga sida iya ngaga aum jam kitai nyau baum enggau kitai udah 30 minit ku iya. Nyadi au cherita kasau ba tusun ke 17 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 18 dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat subscribe kita au ngambika sama bela bekunsi lalu nyadika peransang aku becherita kita menya minta tulung kita meto laban enti nadai kita sapa aku ke becherita kita nah kita uhh nyukung aku aku becherita kita uhh nya utai ke dipinta aku ngambi kita bela mayuh begelumu share share meh ngambi ke mayuh agi bala meda au enti de share kita uhh jampat agi iya ngerembai jampat agi bala kita betugung uhh nya utai ke deka aku. Nyadi terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.